Де дика хуьлда шу, бераш. Диканца дукха дехина охьаховша. Бераш, вай тахана нохчийн меттан урок ю. Нохчийн меттан урокехь вай дуьйцур ду вай маттах лаьцна. Кхин а вай урокан Ӏалашо ю терахь дешнех лаьцна вай Ӏамийнарг кхин а шордан, къаргдан. Хьаэр дара соьга терахь дешнаш вай Ӏамийна долу. Стенах олу терахь дош? ХӀуманан масала я рогӀала гойтучу къамелан декъах терахь дош олу. Нийса аьлла. Терахь дешнийн маса тайпа ду, хьаэр дара соьга. Терахь дешнийн маса тайпа ду? Хайурис олу. Терахь дошийн шиъ тайпа ду: масаллин, рогӀаллин. Нийса ду. Хьаэр дара соьга, масаллин терахь дешо хӀун гойту вайна, рогӀаллин терахь дешо хӀун гойту? Масаллин терахь дешнаш муьлхарш ду вай, рогӀаллин терахь дешнаш муьлхарш ду вай? Дараев, ахь олий? ХӀуманан масала а гойтуш, масал жоп луш лучу терахь дешах масаллин терахь деш олу. Масалахь: цхьаъ, пхиъ, ворхӀ, 40. Нийса ду. А хӀинца хьаэр дара соьга рогӀаллин терахь дешнаш. Уьш муьлха терахь дешнаш ду те вай? РогӀаллин терахь дош. Камил, ахь олий? РогӀала а гойтуш, масалгӀа хаттаршна жоп лучу рогӀаллин терахь дешнаш олу. Масала, доьалгӀа, 27-гӀа, кхоалгӀа. Нийса ду. Камилас вайна рогӀаллин терахь дешнаш довзийта. Дешнийн цхьаьнакхетарш схьаязйо вай. Дешнийн цхьаьнакхетарш юкъадалош пхи предложени ялайо вай. Царна синтаксически таллам бо. Цхьа предложени вай кхоьллина йолу уьн тӀе дӀаязъеш, цунна синтаксически таллам беш болх бан лууш цхьа а вуй вай? Керим вохуьйтур ву вай. Керим, ахь предложени доска тӀе язйо, а аша дешнаш схьа а яздина, шайн тетрадаш тӀехь болх бо. ХӀинца синтаксически таллам бийр бу вай. Предложени ешал хьалха язйина. Арахь шева мохк хьоькху. Ахь вайна язйина предложени хӀун предложени? Дийцаран ю хьан, я хаттаран ю, я айдаран ю, я тӀедожоран ю, муьлха предложени хир ю хьан? Дийцаран. Муха хиира хьуна хьайн дийцаран предложени юй? Предложени цхьа дуьйцу. Стенах лаьцна дуьйцу техьа цигахь? Арахь шева мохк хьоькху. Вот, махах лаьцна дуьйцуш ду. ХӀинца предложенин синтаксически таллам бийр бу. А предложени вай маттахь синтаксически таллам беш хьалха муьлха меже хьалха еза? Сказуемое. Хьалха хила вайн сказуемое. Хаттар муха лур дара? ХӀун до хьоькху? Нийса ду. ХӀун гойту цо вайна? Да? Дарья. Дарья хилар. Дарья хилар хӀун гойту. ХӀинца сказуемин карийна, вайн сказуемин карийна, вайна лаха езаш ерг муьлха меже хуьлу? Подлежащее. Лахал подлежащее. Хьоькху хӀун? Нийса ду. Подлежащее хьалаьцча, вай хьалха деза къастам. Къастам. Муьлхарг хуьлу къастам? Хаттар муха лур дара? Шийла. Нийса ду, мох муха бара хьоькхуш болу, шийла мох бара. Дика ду. Шийла мичахь? Арахь. Нийса ду. И муьлха меже хуьлу хьан? Меттиган латтам. Меттиган латтам бу, нийса ду. Нийса къастийна Керимс предложени. Охьахаа, Керим. Дешнийн цхьаьнакхетарш схьаязйиний вай? Предложени схьаязйиний? ХӀинца вай терахь дешнийн легадалар дуьйцур ду. Терахь дешнийн дожаршца хийцадалар. Дожаршца хийцадалар вай олу легадалар. Легор олу цунах. Церан лааме я лаамаза хиларх доьзна ду. Терахь дешнийн дожаршца хийцадалар лааме я лаамазе уьш хиларх доьзна ду. Лааме терахь дешнаш дерриг а хийцало дожаршца. Уьш дерриш легало вай. Муьлхарш легало? Лааменаш легало. Хийтарий шу? А хӀора дожарехь шен-шен чаккхе йолуш, лааменаш вайга хийцало. А лаамазнаш а дерриш ца хийцало вайга. Ца хийцалой? Масала, хьаэр дара соьга. Муьлхарг хир дара вай лааме терахь дош? Муьлхарг ду, алал, Хьасан. Муьлхарг ду лааме терахь дош? Нийса элира Хьасанас. ВорхӀалгӀа ваша. ВорхӀалгӀа ваша. ВорхӀалгӀа ваша лааме ду, хӀунда аьлча иза рогӀаллин а ду вай, дуй? РогӀаллин терахь дош ду вай иза, лаамаза а терахь дош ду вай иза, дуй? Лаамаза дуй, муха хиар вайна иза? Цуьнан цӀердаш царний уьйр йолу дера хиар. МуьлхаргӀа дара хьан цӀердош, Хьасан? Ваша. Ваша цӀердош ду. А ворхӀалгӀа иза вай рогӀаллин терахь дош ду. Цунах вай лаамаза терахь дош хилла. Хьасан, и айхьа кхоьллина долу вайн ворхӀалгӀа ваша боху терахь дош дуй, ахьа и легор ду. Кхийтарий хьо? Охьахаа. Кхин муьлхарг хир дара вайн? Масаллин лаамаза терахь дош, Камил. Масаллин лаамаза терахь дош кхин муьлхарг хир дара вайн? Цуьнан рогӀаллин ду Хьасанас легош дерг. А хӀинца масаллин лаамаза терахь дош, Камил, хьуна дойзи? ХӀуманан масала а гойтуш, маса хаттаршна жоп лучу терахь дешах масаллин терахь дешнаш олу. Всё, и нийса ду. Масаллин терахь дешан масал муха далор дара ахь, Камил? Биъ ког. Биъ ког. Хадижа, ахь эр дарий? Пхи шо. Пхи шо. Дика ду, тӀаккха и биъ ког ахь легор ду, пхи шо ахь легор ду, масаллин терахь дешнаш шуьга легадойтур ду. Хьасан вай терахь дош легина ваьлла. Хьасан ша легина терахь дешаш вайна хӀинца дуьйцур ду. Хьасанца нийса легина, ца легина хьовсур ду вай. Нагахь санна и галваьллехь, цуьнан гӀалат а нисйийр ду. ЦӀердожар, ворхӀалгӀа ваша. Доланиг ворхӀалгӀачу вешин. Лург ворхӀалгӀачу вешина. Дийриг ворхӀалгӀачу вешас. Коьчалниг ворхӀалгӀачу вешица. Хотталург ворхӀалгӀачу веших. Меттигниг ворхӀалгӀачу веше. Дустург ворхӀалгӀачу вешел. Вешел. Нийса ду, Хьасан. Эццахь жимма вешина ала деза цигахь, я вешас цхьана башхалла ошибка елара цигахь, или нийса хьан ца эларехь. А так шадерг чеккхенаш а нийса ю хьан цуьнан. Хьасан, тӀаккха лаамаш чу рогӀаллин терахь дешнийн легадалар башхалла хӀун ю аьлла хета хьуна? ХӀун башхалла ю церан? Лач дожарна чу чекхкхета. Лач дожаршкахь чу чеккхета, тӀекхета. Лач дожаршкахь чу чеккхе хилар ю, нийса ду. Бераш, шу хӀинца цхьа жима кӀадделла хир ду, вай садаӀаран минот йийр ю. СадаӀаран минот. Эхь, ма хаза бу-кха иза. Муттанах и ма бу буьзна. Куьг а кховдош лакха, куьг кховдо вай лакха, лакха, лакха. Ший и куьйгаш хьалкховде лакха, иштта. Ӏаж цу тӀера баккха, схьабаккхал Ӏаж. Махо генаш лестадо, соьга Ӏаж ца баккхало, кхоссало куьг кховдор ду, лекха куьг кховдор ду вай кхоссалуш. Сиха Ӏаж схьабоккхур бу, эхь, ма Ӏаж бу иза. Муттанах а ма бу буьзна. СадеӀан? Тахана урокехь вай дийци терахь дешнех лаьцна дийца вай, терахь дешнийн легадалар а дийца вай. Цхьа жимма хӀинца вай урок ерзош, вай примерш йина терахь дешнийн тӀетохар, кхочушхилар муха хуьлу хьовш. Шу жоп нийса ду, дац хьовш. Пример шуна я вай маттахь хаьа, ца хаьа хьовсур ду вай. Кхочушйийр ю вай примерш. Хьалхара пример Закаев Мухьаммада эр ду. 40 тӀетуху 60, кхочуш хуьлу 100. Кхочуш ду 100. 40-на тӀетуху вай 60. Тухи? Кхочуш хуьлу? 100. 100. Мухьаммада нийса эла. Пример Мухьаммада вайна кхочуш нийса бина. ШолгӀа пример кхочушбо вайна Ӏийса. Ахь алал, муха хир бара вай иза кхочуш? 167-на тӀе вай тӀетуху 865, кхочуш хуьлу. Кхочуш хуьлу 1042. 1042. Нийса элира Ӏийсас. Нийса элира. Пример нийса кхочушбина. Хьасаниг бойтур бу вай пример. 34-на тӀе вай тӀетуху 564, вай кхочуш хуьлу 798. Нийса ду. Жоп нийса делла Хьасанца. Нийса эли. Цкъа Магомаевс эр ду, тӀаккха Халид хьоьга олуьйтур ду вай. Дика дуй? Вай 8 бӀе тӀе тӀетуху 600, тӀаккха вай кхочу 1400. Нийса ду, жоп нийса делла цо. Мухаммада жоп нийса делла. 700 тӀетуху 300, кхочу 1000. Нийса жоп делла. Нийса ду. 145 тӀе вай тӀетуху 963. Вай кхочу 1108. Нийса жоп делла. Бераш, вай урок ерзош, вай урокан рефлексия йийр ю. Суна хии, чекх хьайоккхур яра сан предложени? Алал. Суна девзи терахь дешнаш. Девзан вай? Суна хазахийти, предложени чекх хьайоккхур яра? Примерш, дешнаш легош. Терахь дешнаш легош хазахийта шуна кхин? Примерш хазахийти. Примерш кхочушъеш хазахийта. Со ца кхийти? ХӀума дисний вай кхетаза тахана урокехь? Ца дисна. Дика ду. Дика бераш ду шу. ЦӀера болх луш шуна вай бинчу белхан жамӀ деш урок ерзор ю вай. ЦӀахь аша Ӏаме бакъо 23-гӀа, кхочуш дешар дара 34-гӀа. Вай бинчу белхана, аша бинчу белхан жамӀ деш вай урок ерзор ю. Дела реза хуьлда шуна, дукха Дела хуьлда шуна. Массарна, массарна.